Eonet paper. Marv eo an embanner, prest gantañ skridoù evit ar mouller. War e dro eskell paper o flapata en aner. Pladennoù Alan Stivell, kelaouenn gentañ ar Men, geriadur hollvrezhonek an Here. Sed amañ un nebeud oberennoù a-bouez embannet un toullad bloavezhioù zo. Met penaos skignañ sevenadur hiziv-an-deiz pa vez beuet gant kement-all a dreoù? Ha pelloc'h ouzh-se, peseurt amzer da zont evit an tier-embann 'ba Breizh? Sed aze pezh 'mije c'hoant da c'hoût, met da gomañs kinnigan deoc'h ober ul lamm 'ba saloñs al levrioù ma karez, an deiz. Offrez des livres, tout simplement. On dit même qu'il faut toujours en offrir deux. En vérité, tous ceux qui tiennent une plume ne devraient rencontrer un Breton sans lui ôter son chapeau. Merci Dior. Gwir da mare-mañ eo diaes an traoù an embannerien 'blam d'ar C'hovid, 'blam d'ar stalioù-levrioù hag a zo bet prenet e-pad daou viz, giz pep tra. Me gav din memes tra e kenderc'ho an dud da lenn, e kenderc'ho an dud da brenañ levrioù, mais bon, dav eo diwall memes tra. Dav eo deomp ivez ober traoù evit ma tefe ar re yaouank da dostaat deus ar levrioù. Gwell a zo un digarez da gejañ gant bern tud, bern tud disheñvel, skrivagnerien, embannerien, mais ivez tud ordinal hag a deu amañ gant un endro plijus a-walc'h, lec'h zo moaien kaozeal deus a bep seurt traoù. Allez. Just nebeutoc'h-nebeutañ a gelaouennoù a vez lennet gant an dud an deiz a hiziv, ar re yaouank hag ar re gozh ivez, an holl a zo staget ouzh ar pellgomz. Hag da'm soñj eo poellek hag re ret e vo ret mont war-zu ar pellgomz hag an internet, quoi, war seurt traoù. Bon, diaes eo nebeutoc'h a lennerien zo, muioc'h a skrivagnerien. Ret eo deskiñ 'barzh skol hag a lakaat bihan-tout ar vugale da lenn levrioù. Bountañ war ar re yaouank da skrivañ e brezhoneg, kavout skrivagnerezed ha skrivagnerien yaouank nevez hag a fellfe dezho reiñ o soñj, ijinañ, mont war-zu ar skritur en un doare naturel. An tele ne ra ket e labour, siwazh, an tele ofisiel da nebeutañ. Me soñj din eo ret magañ ar sevenadur dre ar media a-vremañ hag reiñ digemer da lennegezh brezhonek er media a zo a-bouez bras-kenañ. Al levr a zo... A yoa poent. Pa vez stajidi oc'h ober ur stummadur hir, well Stumdi Roudour, Merwen ha tout se, benn ar fin dont de ginnig al levrioù evit ar re a zo o teskiñ. Vefe ket fall santout eo un dra vev. Pa vez o teskiñ ha santout e vez treoù o dont er-maez, o tont er-maez a zo dispar hag e bev mat ar bed-se, bed an embann. Vel ma 'peus gwelet zo kalz tier-embann ma vro, met bezañ zo un embregerezh 'neus prenet kalz a skiant war an dachenn-se, Kobreizh ivez. Hervez kont 'vel lennet nebeutoc'h-nebeut gant ar re yaouank. Peseurt amzer da zont memes tra 'welez-te? Gwir eo an dud yaouank a lenn nebeutoc'h evel rummad kozh. Met lenn a reont war o fellgomz. Donc tu zo labourat ivez evit lakaat levrioù war internet pe levrioù audio. Labourat a reomp war palioù mod-se evit dazont Kop Breizh. Ha se zo memestra evit ar sonerezh. Nebeutoc'h nebeutañ a bladennoù zo gwerzhet, met muioc'h-muiañ a muzik a zo selaouet war ar platformoù d'ar bed. Donc hor sonerezh, muzik Kop Breizh a zo gouest da bezañ selaouet war YouTube, Deezer, Spotify hag all. Pal an embregerezh zo lâret sevenadur Breizh zo modern, zo a vremañ. Ar pal zo kavout raktresoù nevez a blij dud a vremañ. Tud yaouank pe tud kozh, met kempenn ha fardañ an traoù evit bezañ modern. Romain, petra eo al label Coop Breizh Music? Al label a zo un embregerezh a lakaat war wel ar pezh a vez produet. Ar produit zo penaos ul lodenn arall eus Coop Breizh Music. Zen al label a lakaat war wel un doare danvezel pe dizanvezel, sonerezh enrollet. Na lâret eo penaos gwerzhañ sonerezh streaming, ober tout pezh a lârit amañ, a zo un dra pouezus-tre ba strategiezh Coop Breizh, evit chom en e amzer ha derc'hel de vont war-zu tud disheñvel dermat. Ya. Gwir eo, ar sevenadur na blij ket dezhañ penaos ar golo, pe rede leuniain an teulioù, faotador. Hag de la rede an endro niverel, ya ivez gant ar skinwel, pe ar bruderezh, pe ar sonerezh a vez klevet e lec'hioù foran ivez. Ha neuzen rede diomp en em gempenn evit mont war ar marc'had-se. Blam se zo ar marc'had. Roue ar synchro e Breizh a zo evel-just Denez Prigent, hag en deus labouret evit Hans Zimmer gant ar film Chute du Faucon Noir. Ivez vez kavet war penaos South Park, a zo bannoù treset brudet kenañ er bed a-bezh, hag e vez klevet Denez Prigent zo e brezhoneg e South Park memestra, pad div vinutenn. Da lâret eo estroc'h evit gwerzhañ pladennoù sonerezh a rit, benn ar fin mont a rit da furchal ivez da c'hoût piv vije interesant de vountañ ha klask lakaat an dud da rampret, ma komprenan mat ez eo. An enkadenn n'eus cheñchet kalz an dreoù dija, gwerzhet peus kalz muioc'h dre streaming? Ya, ur c'hresk a zo bet, dreist-holl pad ar c'henfinañ kentañ. Mod all an eil ur kazi ar memes tra. Met ya, gwelet hon eus e... Penaos ezhomm hon eus eus sevenadur. Forzh peseurt mod e vez konsomet ar sevenadur, ar sonerezh. Neuzen ret eo bout la ma vez klevet. Penaos e rit c'hwi ba Coop Breizh just war evit sachañ ar re yaouank evit an amzer da zont. Penaos e rit? Penaos e ran da gentañ tout gant Beluga hag a zo label Coop Breizh evit ar re yaouank e kromm levrioù kentoc'h evit ar vugale etre 2 ha 12 vloaz. Un dra pouezus eo labourat gant tud eus ar vro ha kaout ul liamm ispisial gant ar skrivagnerien, peogwir int a ya ivez war an dachenn davet ar vugale, da kejañ gant ar vugale, ar skolioù hag all, war ar saloñsoù hag all, ha se ra ul liamm ispisial gant ar vugale, hag evel-se e teuomp a-benn da lakaat Beluga war wel gant ar mistri-skol, gant ar penaos al levraouegoù hag all, quoi. Se zo ur perzh pouezus a-walc'h hiriv evidomp. An ekosistem zo pouezus kenañ benn ar fin evit chom bev ha mont war-raok. Ya, setu perak e klaskomp brudañ ar muiañ posupl al levrioù dre al levrdioù evel-just, met d'ar skolioù, d'ar mistri-skol, peogwir int a zo ar re gentañ a ro brud d'al levrioù a teu maez, quoi. Hag an embann e brezhoneg mutu. Kalz kevredigezhioù a bled gant an dra-se, met keit vin bev amañ ba Laz a zo hon arouez blam dilabour evit ar re yaouank. Neuzen Yann-Fañch, te ar prezidant. Penaos emañ kont gant keit vin bev hiziv an deiz? Mat a-walc'h, n'hon eus ket da glemm. Ya, da skouer eo ar gazetenn arouezius, eo pet koumananter zo hiziv an deiz ganeoc'h? 1150 d'ar stumm paper hag ur c'hant bennak ouzhpenn d'ar stumm niverel, quoi. 1250. N'eo ket fall da lâret eo da geñver ar pezh zo bet, zo bet gwashoc'h, evit roiñ ur chifr, 1000 a zo ar varrenn ijelañ. Nebeutoc'h 1000 zo n'eus ket tu d'ober. Mais gant 1250 ne c'heller ket soñjal e vo deus ya benn dek vloaz, na benn pemp, quoi. Donc gaout an ar bennak, zo ket petra. Peseurt strategiezh just war evit klask chom bev ha derc'hel prentiñ an amzer da zont just war? N'ouzon ket c'hoazh. Ouzhpenn hon eus ket kalz a marge de manœuvre e gwir, quoi, da lâret eo omp dalc'het gant an nebeud arc'hant hon eus evit klask kas war-raok. Hag evit ar poent, evit ar gwir ne welomp ket re vat da belec'h ez omp. Mont a reomp, met war-zu petra n'ouzon ket. An kamit ez o karg deus Louarnik ar gazetenn nemeti in brezhoneg evit ar yaouankizoù. Pet den koumanantet zo dija an Louarnik hiziv Hiziv ez eus war-dro 450. 450. Kreskiñ a ra, digreskiñ a ra, penaos eo? Kresket eo kalzik, 100 ouzhpenn a zo 'baoe ur bloaz. Gwir eo pa 'm eus komprenet e oa chomet aza un tammig ar gresk, quoi, 350 abaoe bloavezhioù. Me soñjet bon ba ret eo chañch an traoù. Dija chañch ar stumm a vo un doare da lâret d'an dud ouh, Louarnig zo amañ c'hoazh ha bev, quoi. Hag ivez ben un digarez eo da cheñch, da vont da furchal er c'helaouennoù all petra vez graet. Setu graet eo bet ur seurt pezh 'vez lâret benchmarking, neuze keñveriañ ar c'helaouennoù all, tennañ ar pezh a gavomp, an elfennoù a gavomp mat, hag setu ober ur seurt meskaj evit ul Louarnig nevez, hag lakaet hon eus ivez bugale a oad gant Louarnig da reiñ o soñj. N'eo ket aes kaout distroioù peogwir Louarnig n'emañ ket war ar c'hioskoù, ne vez ket gouiet eo da verzañ pe da goumanantiñ, benn ar fin an dud a za war al lec'hienn hepken bremañ, pe dre bellgomz. Vez ket gwelet an dud, quoi, vez ket gwelet ar goumananterien, ar vugale. Me 'm eus ket amzer siwazh da vont d'ar skol da c'houlenn petra soñjit, met c'hoant 'm efe. Memestra hon eus bet distroioù e Gouel ar brezhoneg da skouer war ar stand pe dre veil a-wechoù. Komz a rez un tamm eus al lec'hienn ar re pouezus eo an niverel, pouezus eo an niverel evit an amzer da zont, ba ket bev, dreist-holl evit kelaouennoù. Ya, evel-just eo pouezus an niverel gant al lec'hienn nevez hon eus abaoe an hañv. E klaskomp lakaat krouiñ ur bajenn evit pep kelaouenn hag magañ gant enrolladennoù evit Rouzig ha Toutouig, evit ma vefe klevet gant ar vugale. Peogwir ar gerent dre vras ne gomzont ket brezhoneg. Hag evit Louarnig me fe c'hoant da lakaat war-eeun ar videoioù a venegan er gelaouenn. Setu ouzhpenn d'ar baper traoù war ar web evel-just evit ar vugale. E-kreiz ar Roudour emañ an embann hag ar sevenadur da heul. Evit ar poent a zo ouzhpenn 300 embann en Breizh hag un 20 bennak a dionte en brezhoneg. Derc'hel a ran dud da lenn levrioù, da selaou pladennoù ha pezh zo mat. Met faota ket disoñjal e vez tremenet 5 eurvezh bemdez gant pep hini dirak ar skrammoù. Neuze penaos troio an traoù en amzer da zont, den ebet ne oar. Met gant pep hini ac'hanomp a zo un tamm eus ar respont.